kedinizden dökülen tüylerle şapka yapılabileceğini söylesem inanır mıydınız? Bu adam kedisinin dökülen tüylerini çöpe atmak yerine ilginç bir fikir geliştirdi. Önce tüm tüyleri dikkatlice bir araya getirerek kumaş gibi ince bir tabaka oluşturdu. Ama iş bununla bitmedi. Bu tüy tabakasını küçük bir top haline getirip özel bir sıvıyla kapladı. Böylece tüyler yumuşak kaldı ve birbirine dolaşmadı. Ardından bu malzemeyi kesip bir şapkanın ön kısmına yerleştirdi. Son dokunuş olarak bir logo ekledi ve kedinin kulakları için özel delikler açtı. Sonuçta dökülen kedi tüyleri hem çevre dostu hem de kediye tam uyum sağlayan ilginç bir şapkaya dönüştü. Siz böyle bir şapkayı dener miydiniz?